Yawng ngwi pyaw ai hte, hkam kaja ai hte shim lum ai, simsa ai, chyeju lu la mu ga, ngu na shawng nnan shakram nngai law. Ya ngai shaga ndai gaw, tinggyeng shaga ga she rai nga ai. Tsin-yam hkrum nga ai mungchying shawa masha ni, yawng hpe n-gun jaw ai hku nna mung, shaga sha re, kaga, mung masa hte seng ai, sara daw ginwang hte seng ai lam ni hpe tsun du wa timung, dai gaw ngai na tinggyeng sha re ngu hpe shawng nnan shachyen shaga let, yaw shada lam hpe shawng nnan tsun nngai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, mungchying shawa masha ni, anhte Myen mung gaw, tsin-yam tsindam hkrum ai ni grai nga sai re. Ya anhte mungkan madang hku nna bai, ga kaba hku nna yu ga nga yang mung, wa jau langai hku nna dinglik maram yu gaw, mungkan kaw majan byin nga ai ngu na tsun lu ai. Dai hpe tsun lu ai ngu gaw ya Africa kaw mung majan ni law law nga, Latin America kaw mung majan nga, Europa kaw mung majan nga taw nga, ya Middle East ngu ai anhte joi pra ginra kaw mung majan nga, Asia mungdan kaw mung majan nga, dai majaw mungkan hta majan byin nga aten rai nga, mungkan majan ngu na gaw kadai shamying na kun gaw n chye ai rai timung, majan ni law law byin nga na tsin-yam kaba mungkan ting hkrum sha nga aten re. Dai gaw anhte Myen mung mung, 2011 ning hta grau nna gaw anhte Jinghpaw mung hta e majan tsin-yam hpe anhte hkrum sha saga ai re. Rai gaw, dai kaw na anhte hpyen yen tsin-yam ni law law anhte shara shagu hte chyam bra mat wa nna, madung gaw anhte Jinghpaw mung hta majan a tsin-yam gaw anhte ni ram ram na hkra rai mat wa sai. Ya, 2024 ning nga yang, 13 ning ngu nna anhte jan hkra rai nna, rai sai ngu nna tsun lu ai. Ya, 2021 ning February shata hta gaw, anhte Myen mungdan hta ya galai shai ai mung masa bai byin wa, yawng chye nga ai hte maren, Myen mung ting n ngwi n pyaw byin mat wa ai lam ni nga. Dai gaw anhte majan mi shara mi shara hkawng byin ai gaw, Myen mung ting ngu na daram ma, rawt malan majan ni byin wa sai, ninghkap majan ni byin wa sai. Grau nna gaw, ramma ni, tinang ra sharawng ai democracy mungdan du na matu, laknak lang nna, rawt malan mat wa. Dai gaw, 2024 ning March shata kaw na gaw, laklai hku anhte Jinghpaw mungdaw hta mung, kalang mi bai laja lana re na mi anhte hpyen yen ai kaw nna, htu gadut ai anhte ni gasat ai majan de bai anhte yawng wa hpe, nanhte anhte yawng mu na re. Ndai zawn re nna, hpyen majan kaba hpe anhte Jinghpaw mung kaw mung galaw mat wa. Dai majaw mi, anhte bum nga ai masha ni malawng maga yen ai, shanglawt ginra kaw na masha ni malawng maga yen ai kaw na, shanglawt hpyen dap hku na bai htu shadut, gasat mat wa shaloi gaw, layang ga muklum kaba hkan e nga ai mungchying shawa law law anhte yen ra mat ai. Ndai zawn re yen ai shaloi, nkau mi jarit mayan de yen ai, mai byin ai ni gaw Myitkyina de hpyen n du shi de yen ai, nkau mi anhte myu kaba Mandalay de yen ai, nkau mi gaw Yangon de yen ai, shim lum dum ai shara de shanhte yen hkawm mat wa ga re. Ndai zawn re yen hkawm mat wa shaloi, malawng maga gaw, hpa baw byin a ta, yawng hpe ngam kau da. N ra shi na ngu na shadu ai ni mung, dai hku nga nga nna, akajawng sha hpyen majan du wa shaloi, hpa mung n lu la sha, jam jau jam hkau hte yen mat wa ni nga zawn, nkau mi gaw jau tau nau nna byin wa na re ngu na, htang nna, jau tau nau nna yen mat wa ni nga, hpan lahkawng re hpe mu mada re. Rai yang gaw, dai gaw, grau na gaw anhte amyu sha ni, nkau mi, kajawng kaja re na yen ai ni nkau mi ma, ndai htang nna yen ai ni ma gaw bung ai gaw langai nga, majan ndai jahkring mi na nhtoi hta hkoi mat wa na ngu shadu ma ai. Shata hkawng masum re yang nta bai wa na ngu na myit hta rawng ma ai. Wa jau gaw, dai hpe nanhte mung shawa ni hpe tsun dan mayu gaw, 2011 ning yen ai shaloi ma, dai hte maren sha anhte yen lai wa ga re. Hpawt ni hpawt ni din shata mi shata hkawng nga yang nta bai lu wa na ngu shadu nna yen mat wa gaw, 13 ning jan mat wa. Ya ndai ya kalang byin ai majan kaw, muklum kaba kaw na layang ga de na malawng maga yen ai shaloi, mi na hpyen yen ai n-gun hta grau nna law nna yen mat wa ra shaloi, nkau mi malawng maga gaw nta bai wa mayu ai, jahkring mi mai wa na ngu shadu ai. Ya nanhte anhte yawng chye nga ai hte maren, myu mare kaba ni yawng hten run mat wa ai, n mai hkawm mat wa, n mai wa mat ai. Grau nna gaw anhte Manmaw Sara ginwang kaw tsun ga nga yang, anhte Sara ginwang kaw jau ginwang 14 nga. Dai kaw na ya anhte ni Manmaw hte Shwegu sha nga mat sai. Rai gaw, yen hkawm ai ni mung, anhte shanglawt a ginra kata kaw yen hkawm ai ni mung nga. Rai gaw, n htang ai re ai majaw gaw, yen ai shaloi gaw grai jam jau ma ai. Wa jaw gaw galoi mung tsun ai, jarit mayan de nanhte yen wa yang, anhte grai yak ai. Hpa rai na nga yang, shang gumhpraw n nga yang, nanhte la sa gumhpraw hte sen 100, 200 gaw jahkring sha ma mat na ra. Dai majaw, bungli lu ai ni kaw, ni she nang de sa yang kaja ai ngu na, grai gaw tsun lai wa sai. Rai timung, shim lum ai shara ngu na masat da de du wa shaloi gaw, nkau mi e gaw gitlang ta lu karum ai shaloi gaw loi hkyam sa. Rai timung, malawng maga gaw, ndai ya aten galu wa shaloi, hkam jan lu na atsam ni tsawmra yawm wa hpe mu mada re. Dai majaw gaw ya dai ni shaga gaw, wa jau madung gaw, hpyen yen tsinyam hkrum nga ni hpe madung n-gun jaw mayu ai, ningmu hpe ma gam garan mayu ai. Dai hpyen yen tsinyam ngu gaw, karum matum ngu ndai hpe shawng nnan tsun dan mayu ga re. Karum matum ngu hka, hpa baw byin a ta nga ya gaw, anhte malawng maga gaw, karum matum hpung ni law law hpaw nna galaw ai. Katolik nawku hpung kaw nga yang garu na ngu hpaw da. Garu na uhpung hpawng hku na mung hpaw, galaw UN ni karum ai, INGO ni, NGO ni, ngut yang buga kaw madung nga ni dai hku rai nna, anhte karum matum hpe jaw ma ai. Rai timung, 2011 ning kaw na jaw wa karum matum hpe yu mat wa shaloi gaw, anhte dai kyem kaw nga chyalu ni gaw, shi shi lu sha nna, gade na tim nga mai na madang gaw re. Rai timung, ya nnan bai du wa, hpyen yen ni a matu, anhte nanhte yawng a matu, bai yu dat ai shaloi gaw, grai yak ai. Yak ai hpan amyu myu nga, mi tsun lai wa sai hte maren, mungkan hta majan byin nga shara law law rai mat wa. Dai majaw, karum matum ngu mung, anhte Miwa mung kaw na sa wa ma n re. Uropa mungdan ni kaw na she malawng maga karum ai re majaw gaw, nawku hpung ni mai byin ai drama karum ai re majaw, karum shara grai law mat ai. Dai majaw gaw n lu ai, ya Myen mung kaw ya hka tsinyam hte hpyen tsinyam yawng pawng dat yang, wan 806 nga nga na mi, October shata 10 ya shaloi na, UN OCHA na, anhte jahpan hpe yu dat yang, mu mada. UN OCHA ni tsun ai gaw, Myen mung hta ndai tsinyam ra ai marai, wan 806 ra ai da. Dai kaw she, anhte bai gumhpraw ja gumhpraw hpyi dat ai shaloi, marai wan 5 jan a matu hpyi ai. Kaja wa ja gumhpraw bai du wa gaw, tsa lam shadang 27 dam wa sha du ai, nga na shanhte tsun ai. Nang gaw shanhte hpyi dat ai gaw wan 900 jan hpyi ai. Wan 900 jan kaw na, wan 280 jan sha, ya du hkra naw lu ai. Dai rai majaw gaw, ya nnan du taw nga hpyen yen ni gaw, jahpan gara kaw bang na n chye ai, nkau mi dum nta kaw dai hku re na gan yen ai ngu na nga ai rai majaw gaw, nanhte a jahpan gaw tara shang kaw nkau mi kaw n lawm taw nga. Dan gaw grai yak hkak ai hpe mu mada ai re. Mi na zawn re hpyen yen kyem hpaw jat na dai kaw bang mat wa na ngu ai masing mung, ya yang aten gaw grai nan myit yu hpa rai taw nga aten re. Rai majaw, tsawra ai hpyen yen mung chying shawa masha ni hpe n-gun jaw mayu gaw, n law htum, nye kanu hpe ngai tsun ai ga hpe tsun ga nga yang, laning mi hkyen u, ngu ga hpe sha bai tsun mayu ai. N law htum laning mi anhte hkyen ga, hkyen ai shaloi, hpyen yen yen ai ni mung laning mi hkyen na, anhte buga kaw mi na nga taw nga ni mung, anhte a tinang a sumpu kata kaw na, tinang a jau ginwang, tinang a sara ninghtawn kaw na, alu ni hpe, anhte hpyen n yen, yen ra tim, n yen ra timung, loi mi chyamai ni gaw, laning mi shada da karum hkat na hpe, da ting nna anhte shakut na ngu ndai lahkawng hpe, anhte myit ra ai. Langai mi gaw hpa baw i, anhte yen ai ni mung, hpawt ni hpawt ni din lu wa na, nhten ngu nna shadu yang, shut na re ngu hpe wa jaw tsun dan mayu ai. Dai rai majaw gaw, laning mi anhte hkyen ai shaloi gaw, dai kaw anhte ni ahkyen alen re na, gara de yawng wa nna, hpa baw byin wa na ngu dai hpe shingran ga. 2024 gade na yang htum wa na re, 2025 de anhte sit shang wa na. Rai maw, mung masha ni grai jam jau taw nga aten re majaw gaw, kaning rai rawt malan rai tim, mung shawa kaw mahta nna, mung shawa n-gun hte la nna, hkawm sa ra nga ga majaw, mung shawa kaw n-gun n rawng mat yang, anhte ndai hpyen majan ngu mung, yat yat rai nna, kaja de du wa lu zawn, n kaja de mung rai wa lu. Dai majaw, anhte ni yawng kalang bai n-gun jaw mayu gaw, laning mi na matu hkyen ga, du ai shara kaw bungli ni tam ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Grau nna gaw, nawku hpung ni anhte ni jau ginwang shagu, sara daw ginwang shagu, mai byin yang gaw, anhte, oh, sumna na karum matum hpe n ala taw nga sha, anhte nanhte kaw nga ai ja gumhpraw ni hte mai byin ai drama, shata hkawng na matu, shata masum na matu, dang di dang dep ai drama, anhte shang lawm karum mat wa yang gaw, grai nan hkyam sa na, ngu nna mu mada. Dai sha n-ga ya anhte maigan du taw nga ai anhte a hpunau ni mung, nanhte tinang a shang gumhpraw kaw nna n law htum, anhte marai mi hpe sha pyi hkye la na, ngu ai myit masin hte, loi mi karum shingtau na matu hkyen ga, ja gumhpraw ni hpe mung, dai hku, oh, kaga kaw jai kau na malai, ya aten gaw yak ai ni hte rau, anhte ni rau sha rai nna karum shingtau na ngu myit masin hte, hkawm sa ga, ngu na wa jau, n-gun jaw mayu hku re.